Thank you Lord. Hallelujah. Selamat lemai, selamat lemai ngagai semua bala kitai lalu selamat datai. Amen ngagai uh, gempuru sampi malam hari tiga baik nya dalam hall tu tauka ngagai bala ti ba rumah dedin lalu sampi kitai ngamat ke jaku Tuhan dini-dini alai kitai Begempuru di dalam nama Iya. Dua tauka tiga iku udah begempuru, Tuhan bisi enggau kitai dia. Tuhan bisi enggau kitai ba tengah-tengah pengidup kitai. Amen. Lalu nya alai malam tu lebuh maya kitai besampi lalu ngenataika utai ke di ma kitai, utai ke diasaika kitai, indah utai ke utai ke diberi Allah Taala ngagai buah runding ngagai ati kitai. Kitai ngemai nya ngagai Iya. Kitai ngemai nya ngagai takhta penuduk penuduk pengasih Iya. Lalu dia kitai meda, lebuh kitai ngenatai ke empu enggau enggau pengarap kitai, Tuhan deka ngereja pengawa. Pengawa ti besai, pengawa ajih Iya deka nyadi ba pengidup kitai. Tu meh seduai ke sampi kitai malam tu, awakka pengawa ajih Allah Taala terus nyata nyadi ba pengidup gerija kitai, ba ba menua kitai, ba bansa kitai, lalu kereja ajih Tuhan terus nyata nyadi. Amen. Aram semua kitai bediri lalu nyerahka malam tu, malam kitai besampi tu ngagai iring Allah Taala, awakka pemanah Iya terus enggau bala kitai. Haleluya. Allah Taala ti dikelala kami dalam nama Jesus, kami meri besai terima kasih ke pemanah Nuan Apai. Nuan udah enggau kami, Nuan benung enggau kami, lalu Nuan terus enggau kami Tuhan Jesus. Lebuh Nuan enggau kami Tuhan, sapa ulih ngelaban kami? Kami begulai enggau Nuan lebih ari pemenang, lebih ari pemenang. Nama kebuah laban Jesus beperang ngarika kami? Laban Tuhan Jesus beperang ngarika kami, pengidup kami semina ngeluruska diri empu. Oh, begulai enggau Tuhan Jesus Kristus, lalu dia kereja ajih Tuhan. nyata nyadi. Oh iya ti ngema ma ti berat malam tu Tuhan deka dilepaska nuan. Oh deka diambi nuan ma ti berat nya. Iya ti agi diikat deka dilepas nuan Tuhan Jesus. Iya ti sakit deka digeraika nuan Tuhan. Lalu miracle kereja ajih nuan nyata nyadi ba pengidup. Ba pengidup menua kami, ba gerija tu, ba menua kami, ba bansa kami. Oh ba perintah nengeri, perintah besai. Oh kereja ajih nuan nyata nyadi Apai. Jesus, nuan Tuhan ti penuh enggau pengasih lalu penuh enggau kereja ajih. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amen, amen, amen. Haleluya. Ka pembesar nuan Tuhan, nuan teleba pengidupku. Ku bediri ngau pengarap, arap ke nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Naka, naka pembesar nuan Tuhan, nuan teleba penghidupku. Ku berdiri ngau pengarap, arap ke nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Kami muji, kami muji Raja atas semua raja. Kami muji, kami muji Raja atas semua raja. Kami puji Raja atas semua raja. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Kau hiasi, kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan, kau rancangkan masa depanku penuh dengan Bagi anak domba, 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 berkuasa selamanya, berkuasa selamanya. Oh, amen. Amen. Ya, haleluya. Oh, ngagai anak domba. Ya ti duduk ba kerusi diraja Allah Taala. Ya ti bekuasa ari atas semua. Oh, ya ti bekuasa ari atas semua baik ba serega tauka ba dunya. Jesus Tuhan Raja ari atas semua raja, ari atas semua raja. Tuhan ari atas semua Tuhan. Betaka ba pengidup kami mensia. Ba pengidup orang ti arap ke nuan. Ba pengidup ba dunya kami tu. Jesus. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Ba Injil Luke bab ke-19 tu nyadi ke sampi kita malam tu. Iya nya ba Tuhan ti penuh berkuasa, ia ti duduk bertakhta. Utai ti nyadi ba pengidup Zacchaeus. Revival ti nyadi ba pengidup Zacchaeus. Taja pengidup iya dilamun oleh pengidup pengelemi iya empu. Pengelemi ba dunya tu ketegal ingin deka kaya deka amu. Tang revival nyadi ba pengidup Zacchaeus lebuh iya ninga Tuhan Jesus datai. Iya datai lalu ngelawa Tuhan Jesus. Taja iya mayuh orang nyadi ke penekul iya. Iya pandak. Tang nadai utai ulih nyadi ke penekul iya niki. Niki kayu ketegal ingin deka meda Tuhan Jesus. So nya sampi kitai malam tu awak ke mayuh orang datai penuh enggau pengingin, penuh enggau pengaus baka Zacchaeus ingin deka betemu enggau Tuhan Jesus. Lalu lebuh iya betemu enggau Tuhan Jesus, jaku Tuhan madah ba Injil John 19, iya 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 nerima Jesus penuh enggau pengandal. Revival nyadi ba pengidup Zacchaeus. Iya nerima Jesus penuh enggau pengandal. Malam tu kitai besampi, awakka orang ti datai ngagai Tuhan Jesus penuh enggau pengandal, penuh enggau pengarap, ati ti mamat amat ngelempai manggai ngagai Tuhan Jesus. Indah nama utai ti nyadi. Pengidup Zacchaeus ti lama nadai agi. Lalu iya nyebut, enti aku udah ngelakal orang, aku deka meri setengah ya seutai reta aku deka diberi aku ngagai orang ti seranta. Lalu meri empat kali lipat ngagai orang ti udah dikala dikelakal iya. Revival nyadi. Lebuh revival nyadi, pengidup mensia iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Indah iya ke baru tu meri pangka ti besai nyadi ke perengka dikena Allah Taala kena nyadi ke penampak manchal terang. Tu sampi kitai malam tu. Kereja ajih Tuhan nyata nyadi. Tuhan sampi kami Tuhan awakka mayuh orang ti baka Zacchaeus nya Tuhan Jesus datai ngagai nuan malam tu Tuhan. Oh revival terus nyata nyadi ba bansa kami, ba bansa kami, ba menua kami tu Tuhan Jesus. Oh yes Tuhan tu tiap orang ti Yes dilamun ulih pengidup ti lama tang diatu sida iya aus deka mutal ke diri empu ngagai Nuan Tuhan. Oh yes aus enggau enggau deka datai ngagai Nuan, ingin deka datai ngagai Nuan. Lalu lebuh sida datai ngagai Nuan sida iya nerima Nuan enggau penuh pengandal. Jaku Nuan madah lebuh sida iya nerima Nuan penuh enggau pengandal, semeyang sida iya enda lebu. Semeyang kami enda lebu Tuhan Jesus laban tiap iku orang ti ngangauka Nuan, tiap iku orang ti andalka Nuan. Yes, pengidup ti meruan deka datai. Iya ti lama nadai agi, iya ti baru deka udah datai ba pengidup. Jesus, tu mah sampi kami malam tu Tuhan. Revival, revival api Roh Kudus Nuan terus bekereja. Api Roh Kudus Nuan terus bekereja Tuhan. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Yes, api Roh Kudus Nuan terus bekereja ba pengidup tiap-tiap iku bansa ti ninga. Indah tiap iku orang ti enggau kami begumpuru malam tu Tuhan. Api Roh Kudus Tuhan terus bekereja. Oh, ba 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 gereja tu CBC Tuhan, ba menua Kuching, ba menua Sarawak, ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Api Roh Kudus. Oh, haleluya. Tuhan terima kasih. Terima kasih Jesus. Haleluya. Api Roh Kudus Tuhan terus mengalir. Come Holy Spirit come. Oh, haleluya. Oh, datai Roh Kudus. Awakka ati orang tegup tetegup. Oh, baka nuan ti negu Zakaius maya nya Tuhan nuan negu mayuh ati pengidup mensia malam tu Tuhan. Oh, orang ti deka betobat datai ngagai nuan. Oh, nuan orang deka be deka ngaku enggau mulut, deka besugang. Oh, enggau yes, deka ngaku enggau mulut Tuhan Jesus nya mah Jalai pemenal enggau pengidup deka besugang lalu nyembah Jesus mah Tuhan. Haleluya. Jesus. Kanaralama syuku di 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 di. Haleluya la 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 ma syuku di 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 di. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Jesus ke pemanah nuan Tuhan. Oh kami nemu Tuhan. Nuan Tuhan di mana? Nuan Tuhan ti manah hari diatu Tuhan Jesus. Oh datai ke belama-lama ya Tuhan ba pengidup kami. Semina nuan aja Tuhan Jesus ti endur kami belempai. Nuan aja Tuhan ti endur kami manggai ke pengidup tiap iku kami apai. Semina nuan aja Tuhan. Oh terima kasih Jesus ke pemanah nuan. Indah ke malam tu Tuhan kami besampi Tuhan Jesus. Oh nyerah ke tiap iku kami Tuhan ngagai jari nuan. Awakka nuan terus bekuasa ba pengidup kami tu Tuhan. Awakka nuan terus ngena pengidup kami Tuhan. Indah bekas kayus Tuhan. Mayuh agi Tuhan Jesus kami besampi Tuhan. Mayuh agi orang datai ngagai nuan nyerahka pengidup sida Tuhan ba nuan siku aja Jesus. Oh indah kami besampi mega Tuhan ngingat semua pengawa ka dikereja kami Tuhan kami serah gai jari Tuhan. Indah kami besampi Tuhan Jesus. Oh ngingatka bala menyadi kami Pesta Indi, Pesta Olivia ti ba Kapit Tuhan Jesus. Oh iya ti benung SYM Dua kapit Tuhan Jesus. Awakka nuan Tuhan Jesus terus ngena seduai iya Tuhan nyadi ke alat nuan nyadi ke perengka nuan Jesus mai berita manah nuan Tuhan ngagai menua kapit Tuhan Jesus. Awakka Tuhan Jesus mayuh agi Tuhan bala muda mudi Tuhan deka datai ngagai nuan indah bala orang Tuhan ti ninga pengawa manah pengawa nuan ti dikereja sida Tuhan. Orang deka datai ba diuyun duan Tuhan Jesus oh ngagai nuan nyerahka pengidup sida Tuhan Jesus. Ba jari nuan siku aja Tuhan. Apai terima kasih mega Tuhan Jesus indah kami besampi setiap pengawa kami Tuhan kami serah agai jari nuan. Kami menyerah ke nya ba nuan siku aja Tuhan. Semina nuan aja Tuhan ti endur kami lempai nuan aja Tuhan ti endur kami panggai indah kami besampi mega Tuhan Jesus oh ngingat kami menyadi kami LDJ Mbai Tuhan Jesus oh iya tekang lawa ngagai. Tunas bakti Tuhan. Juhan awak nuan terus ngena iya Tuhan. Nyadi kalat nuan, nyadi perengka nuan, indah nuan nyikap iya diatu Tuhan Jesus ngena penemu ngena pengeliak ti datai ari nuan Tuhan. Awak ka lebuh mai berita manah nya Tuhan. Dia bala penemu orang ti ninga mega Tuhan deka angkat. Orang ti meda ninga mega Tuhan deka diangkat kena pulih ke Tuhan ari pengidup sida ke udah Tuhan ngagai pengidup ti baru apai. Oh terima kasih Tuhan. Awak ka pemanah nuan terus dikena iya Tuhan. Oh terima kasih Tuhan Jesus. Orang deka datai beduyun-duyun Tuhan Jesus deka datai ngagai nuan. Oh indah kami besampi mega Tuhan mengingatka bala penginjil-penginjil Tuhan. Oh ti datai ngagai pelusuk dunya menua Sarawak tu Tuhan. Kami besampi Tuhan nuan nuan terus ngena sida Tuhan enggau luar biasa Tuhan. Madah ke berita manah nuan mai berita manah nuan ngagai rumah-rumah panjai Tuhan. Awak ke mayuh bangsa kami Tuhan deka datai oh deka pulai Tuhan Jesus ngagai nuan Tuhan. Oh tu meh pengadang kami pengarap kami Tuhan kami serah ba nuan apai. Oh terima kasih Tuhan. Awak ku titi badas Tuhan revival deka nyadi ba menua Sarawak tu apai. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Tu meh sampi kami Tuhan. Tu meh tuban ati kami Tuhan deka meda utai ti manah Tuhan dikereja nuan nengah pengidup sida apai. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih apai. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amen, amen. Mujizat nuan terus nyata nyadi Tuhan. Kami besampi ke sida dami sebilik. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Yes, besampi ke dami uh, nuan ngerai ke ya Tuhan Jesus. Lalu nama penyakit ti ba tubuh ya nuan ngerai ke nya Tuhan. Lalu ku mega besampi ke anak ya awak ke anak ya mega bulih kereja ya ti diidam ya Tuhan ya dikingin ke ya. Aku mega besampi ke sida yes sida Mary Tuhan Jesus. Yes awak ke ya degerai kulih nuan mega Tuhan Jesus ari penyakit ba tubuh ngau ba runding ya. Ya ti ngachau ya dalam nama Tuhan Jesus. Lalu awak ke pengelepas nuan, pengelepas nuan nyata nyadi ba pengidup sida tu Tuhan Jesus. Ba sida Dami lalu ba sida Mary Tuhan. Apai terima kasih nuan Tuhan ti ngereja pengawa ajih. Haleluya. Oh dalam nama Jesus. Haleluya. Apai ti badas. Apai ti chukup balat rindu ke kami. Pengasih ti chukup besai ti udah diterima kami. Kami enda layak tang Tuhan meri enggau penuh pengasih ngagai setiap pengidup kami. Tuhan, kami aus, kami rindu, kami deka awakka Roh Kudus Nuan Tuhan bekereja dalam pengidup kami ti nyadika pengering kami, ti nyadika oh kekuatan dalam setiap pengidup kami. Sampi kami malam tu, awakka mata ati kami tebuka endur Roh Kudus Nuan Tuhan ngambi bagi bepalan dalam ati kami. Laban kami nemu Tuhan, kami nadai nama-nama enti nadai Roh Kudus Nuan ti nyadika pengiring kami. Nya alai Apai, awakka Roh Kudus Nuan meri kami penemu dalam peda baka peda Nuan Tuhan. Meda deka meda perintah Nuan dikemesaika ba dunya tu. Indah baik secara peribadi ba pengidup kami. Awakka kami deka meda perintah Nuan datai ba ruang bilik kami. Lalu perintah Nuan datai mega ba gerija kami. Indah sampi kami malam tu, setiap ruang bilik ba gerija kami dilawa, dipenuhka enggau perintah Nuan, lalu Jesus ti nyadi Keraja ba ruang bilik kami. Terima kasih Apai. Awakka pengaus ati kami. Leka jaku Nuan madah, O Tuhan keselamatan nya udah diterima udah diberi Nuan ngagai kami enggau pechuma. Lalu malam tu Tuhan sampi kami awakka setiap iku orang ti enggau kami nerima O berekat ti pechuma Roh Kudus Nuan datai ba setiap pengidup kami ngemenuhka ati kami iya ti sakit digeraika Nuan iya ti tusah pengelantang Tuhan enggau setiap pengidup kami. Tuhan terima kasih indah berkat ke semua bala raban kami dini dini endur malam tu indah jam diatu nama utai ti ditempuh pergumulan ti nyadi ba pengidup kami Tuhan nuan nyedia ke jalai nuan nyedia ke utai ti dipeguna ke kami enggau cukup ya Tuhan Jesus terima kasih apai berkat ka bala raban kami. Nadai siku bala raban kami baka orang ti meminta-minta, tang laban Tuhan kami ti disembah kami, Tuhan ti penuh enggau pengaya, Tuhan ti penuh enggau berekat dari dalam setiap pengidup kami. Ulih Jesus ti nyadika Tuhan kami, ulih Jesus ti nyadika Raja ti disembah kami. Tuhan kami ti idup, Tuhan kami ti bekuasa, lalu pengidup kami awakka kami bisi kaul enggau Tuhan kami ti ke idup. Oh Jesus, Nuan Apai kami ti amat badas. Apai ti seruran ibuh ke kami. Oh dunya ulih meda kami dalam semua keadaan. Tang Tuhan meda kami enggau utai ti chukup badas ba setiap pengidup kami. Pengidup ti udah diempu Tuhan, pengidup ti udah dipenggi Tuhan. Nya alai sampi kami malam tu awakka setiap iku bala raban kami Setiap iku orang ti udah arapka ka Nuan Tuhan Jesus, nya udah bisi pengharapan ti udah disediaka Nuan ngagai setiap iku kami. Indah gerija kami Tuhan, kami nemu Tuhan ti udah ngiring kami ari pun sampai ke diatu lalu deka oh ngemai kami ngagai utai ti udah ditagaka Tuhan ba gerija kami. Bisi ti luar biasa ngelawa negu ngubah pengidup kami. Tuhan sampi kami Nuan udah ngelawa bangsa kami. Nuan udah negu bangsa kami. Diatu Nuan Tuhan terus ngangkat ke bangsa kami nyadi bangsa ti oh nangi ke Nuan, nyadi bangsa ti amat-amat rindu ke Nuan baik secara peribadi, baik secara oh ruang bilik sida iya Tuhan dini endur sida iya lebuh sida iya udah nemu oh lebuh sida iya udah ngelala Nuan. Tu meh Tuhan sida iya nyadi ke penampak, nyadi ke garam Nuan Tuhan. Dini endur sida iya diau ya Tuhan Jesus. Lalu gerija tu mega. Oh gerija tu kami bejaku ke berkat, berkat nuan terus dikenatai, dibubuh ke nuan. ngagai gerija tu Tuhan Jesus. Diberekat ari segi raban, diberekat ari segi pelayanan kami. Oh, kami deka meda nengah gerija tu, nengah setiap iku kami. Kami deka meda perintah Allah Taala terus dikemesaika. Setiap iku bala raban kami dikena Nuan. Setiap iku bala raban kami diangkatka Nuan Tuhan Jesus. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Tu meh kerinduan kami. Awakka semua bala raban kami. Oh, ya. Nyadi raban ti penuh enggau pemenang di dalam Jesus ti nyadika Tuhan kami. Apai, terima kasih. Berekatka mega indah bala pastor kami, bala ketuai kami, sampi kami, baka sampi Tuhan Jesus, baka oh nuan enggau Apai ti siku, baka nya mega dalam gerija kami bisi gempung ti kering deka meda perintah nuan, deka meda pengawa nuan, oh terus nyadi, terus besai, mai pangka ti besai. Awakka semua bala raban kami, awakka semua bala ketuai, bala pastor kami, Begempung siti ati juluk deka meda peneka nuan udah nyadi ba gerija kami. Jesus terima kasih baik kami iring kami Tuhan indah baka sampi Moses kami enggai kediri Tuhan enti nuan enda enggau kami tang kami deka lebuh nuan enggau kami oh ya Tuhan. Pangka ti besai. Orang beduyun-duyun datai ngagai nuan. Orang tak aus datai ngagai nuan. Oh, indah baka leka jaku nuan malam tu. Setiap iku kami ngembuan ati baka ati Sakeus, Tuhan. Oh, baka ni chara kami ulih datai ngagai nuan? Baka ni chara kami ulih menu, meda nuan, betemu enggau nuan secara peribadi ba pengidup kami? Tuhan, nya kerinduan ati kami. Setiap iku orang. Datai enggau pengaus ti datai ari Nuan. Tuhan terima kasih. Terima kasih. Tuhan semua beban, semua pergumulan awak ke nya ditinggal di belakang. Laban Tuhan empu udah nanggung iya ke kami. Ba atas kayu regang, ba tubuh Nuan empu, Nuan udah nanggung iya, udah dipantang ba kayu regang. Tuhan kami pechaya. Nya meh utai ti udah dikereja Nuan ke kami. Leka jaku Nuan madah, kami udah digerai ulih abi telih Nuan. Digerai dalam segi fizikal kami, digerai ari segi runding, semengat kami, pengidup kami. Kami udah digeraika. Kami nyadi orang ti diberekat Nuan. Kami nyadi orang ti, oh ya, lebih ari pemenang di dalam Nuan ti nyadika Tuhan kami. Apai terima kasih. Roh Kudus terima kasih. Awakka Nuan terus ngambi bagi bepalan ba pengidup kami. Seruran ngingatka kami pemanah Nuan. Seruran madahka kami pengasih Apai ti chukup besai. Oh nya ti ngasuh kami. Oh ya kami anak ti dikerinduka Nuan. Anak ti dikerinduka Nuan. Apai awakka kami aus Awakka kami amat-amat ngasaika kaul Apai ti merap pengidup kami. Kami ngengkahka, oh ya, pengidup kami ba dada Nuan. Kami deka ninga degup jantung Nuan, Tuhan. Degup jantung ti balat rinduka kami. Tuhan, terima kasih. Terima kasih ke kelemah lembutan Tuhan, kemakmuran Tuhan ba setiap pengidup kami. Oh Jesus, nya meh kerinduan kami. Pemanah nuan, pemanah nuan enda ngetu. Tang pemanah nuan seruran enggau kami. Dini-dini endur kami, baik anak kami ti besekula, baik oh bala menyadi kami ti bekerja. Indah suri rumah ba rumah mega Tuhan. Setiap iku diberekatka nuan. Setiap iku madahka pemanah nuan. Madah kemulia nuan Tuhan. Oh Jesus terima kasih. Tuhan terima kasih. Nya meh utai ti ari pengidup kami, ari ati kami. Kami berterima kasih. Ya berterima kasih, mengucap syukur laban Tuhan. Oh cukup badas dalam setiap pengidup kami. Indah cukup badas ba gereja kami. Oh Tuhan terima kasih. Kami meda Tuhan nya amat Tuhan ti badas enggau kami diatu datai ke belama iya. Tuhan kami aus orang ulih ngasai ke pemadas nuan indah nengah gerija kami tu mega Tuhan nengah CBC nengah semua bala raban kami. Terima kasih apai terima kasih terima kasih ke pemanah nuan. Mulia mulia ngi nuan. Basa ngi nuan siku aja. Haleluya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Satu-satunya yang ku andalkan Satu-satunya yang ku percaya Engkau Tuhan pemberkat Tuhan Sumber kebenaran Sumber kedamaian Satu-satunya yang ku andalkan Satu-satunya yang ku percaya Engkau Tuhan memberkati Tuhan penyembuhku Tuhan pemulihku Satu-satunya Satu-satunya yang ku andalkan Satu-satunya yang ku percaya Engkau sumber kekuatan Sumber pengharapan Sumber kedamaian Satu-satunya yang ku andalkan Satu-satunya yang ku percaya Engkau Tuhan memberkati Tuhan penyembuhku Tuhan pemulihku Satu-satunya yang ku andalkan Satu-satunya yang ku percaya Engkau sumber kekuatan Sumber pengharapan Sumber kedamaian Satu-satunya yang ku andalkan Satu-satunya yang ku percaya Engkau Tuhan memberkati Tuhan penyembuhku Tuhan pemulihku Thank you Jesus. Hallelujah, Jesus. Tuhan, Tuhan pengharapan kami. Tuhan menghibur kami, Tuhan memulihkan kami, Tuhan penyembuh kami. Oh Tuhan, lebuh kami pangai belempai nama Jesus siko aja. Semua utanya digenapi Tuhan bapa hidup kami. Kami percaya semua semua Jakub tu sudah disebut Tuhan. Semua genderak tu daripada ke Tuhan. Semua nubuatan tu sudah dibantai ke Tuhan. Bak gereja, bak tubuh Kristus sebesar itu dekat digenapi Tuhan. Nadai siti Jakub Tuhan dikelawang ke Tuhan nya Jakub Tuhan Tuhan. Kami tuntut Jakub Tuhan timadah. Orang dekat datai nagai perintah Allah Ta'ala. Untuk maya kami ngetahu jiwa-jiwa. Kami percaya Tuhan telah menyiapkan orang tidak ketahu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami bersampi maka ke malam tu mega Nuan madah. Indah rangka-rangka tulangnya Nuan ngesuah ke seput Nuan. Ngesuah ke roh Nuan Tuhan. Haleluya. Di pejantil ke Nuan Tuhan. Jadi siti tubuh bukan sidang siko aja. Dan jadi satu senjata, satu pasukan senjata tu besar. Dalam nama Jesus. Tentera tu diangkat ke hari orang tu dah ada pengharapan. Tuhan terima kasih. Kami bersampi Nuan ngesuah ke Roh Kudus Nuan. Nagai kena ikut jiwa-jiwa ti aus. Jiwa ti lapar, jiwa ti rangkai, jiwa ti lesu, jiwa ti nadai pengharapan. Dalam nama Jesus Nuan ngesuh ke Roh Kudus Nuan. Haleluya. Ngesuh ke roh pengidup Nuan Tuhan. Haleluya. Sida seput, sida idup, sida nyadi orang Kristian ti kering, orang Kristian ti kuat diguna kena ngemulia ke nama Allah Taala. Dalam nama Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami mangai ngelempaika gereja sebisi tu nyadika perengka nuan ti idup dikena ngelawa negu ngubah dikena mai jiwa dekat ngagai nuan Tuhan semak ngagai nuan. Haleluya. Jesus terima kasih. Guna semua nembiak nuan Tuhan. Oh, kena bejaku Tuhan. Guna semua lidah kami, guna semua perengka tubuh kami, guna semua Tuhan utai ke kemisik kami. Kena mulia ke nama Allah Taala, kena ngemesai ke nama Tuhan, kena mela pengawa perintah Allah Taala ba dunya tu. Laban kami nemu Tuhan, masa terlalu terbatas bagi kami. Tang kami percaya Tuhan, kami deka nyendia ke diri ke penatai Nuan. Kami enda nemu kemaya iya nyadi, tang kami percaya Tuhan. Oh Tuhan, kami percaya lebuh masa nya datai, kami udah besedia nyambut penatai Nuan. Haleluya. Jesus terima kasih. Oh kami besampi dalam nama Jesus bisi bisi Zakius datai ngagai gereja Nuan. Kami besampi orang ti enda kelala, orang ti dikenggai ke mensia, orang ti oh Tuhan nadai pengharapan. Orang nya datai ngiga Nuan. Oh ngiga perintah Nuan, ngiga kebenaran Nuan. Haleluya. Kami besampi mega Tuhan. Oh ngagai bala menyadi kami ti udah ngelala Nuan. Oh tang udah ninggal ke Nuan. Diatu bai sida iya pulai. Nuan bejaku ngagai sida nengah genera, nengah mimpi, nengah menyadi kami ti bekunsi enggau sida iya mega. Bai sida iya pulai ngagai Nuan. Haleluya. Jesus terima kasih. Kami mega besampi ngagai anak-anak Nuan Tuhan. Mungkin sekeda sida iya takut. Oh sekeda sida iya irau, sekeda sida iya diketakut ke orang ketegal iman sida tu udah nyerahka pengidup sida ngagai Nuan. Kami besampi ngagai siku menyadi kami nama Kelpina Tuhan. Oh iya udah nyerahka pengidup iya ngagai Tuhan. Oh udah iya udah diselamatka Nuan. Iya udah pulai baru ngagai Nuan. Dalam nama Jesus, nadai orang ulih ngerampas pengidup iya pulai baru. Dalam nadai orang ulih ngenakutka iya. Nadai orang ulih ngemba iya ngena undang-undang. Yes Lord, kami besampi ke menyadi tu bai iya terus semak anak iya semak ngagai nuan. Lindung iya ari utai ti cuba. Oh Tuhan ngenakutka nuan ngemba iya Tuhan. Yes Lord. Wak ke betekun dalam iman iya pechaya ke nuan. Yes Lord. Terima kasih Tuhan. Jesus terima kasih. Haleluya. Haleluya. Kami nak ulih ngereja nya Tuhan. Ti enda ulih ketegal saup Roh Kudus Tuhan. Roh Kudus beri kekuatan ngagai kami. Oh Roh Kudus beri keberanian ngagai kami. Roh Kudus mampukan kami bersaksi di tengah utai ti mar ti ngenakutka kami Tuhan. Walaupun kami harus membayar harga ti besai. Yes Tuhan. Nengkahka kami ba masa ti tepat, ba endur ti tepat, ba tempat kerja ti tepat. Ba pelayanan ti tepat, ba gereja ti tepat, semua nya ketegal rencana Nuan, Tuhan. Lalu kami deka bebuah lebat ba endur ti dengkah Nuan. Oh, nya nya ngagai kami. Jesus, terima kasih. Haleluya. Lalaika kami di belakang salib Nuan, Tuhan. Semina Jesus saja dipeda. Haleluya, Jesus. Munsuh-munsuh kami enda tepeda ka kami. Haleluya. Laban jari Nuan ngalah ngindik ke semua ngindik pala munsuh. Yesu ular ti bisa, singa ti mangah. Dalam nama Jesus, semua sida nya di baruh kaki Jesus magang. Sida enda engkeretik, sida enda tepansutka jaku, sida enda tepansutka penemu lebuh sida iya betunga mua enggau orang ti arapka Nuan, Tuhan. Laban kami diurapi Nuan, kami di oh Tuhan diiring Nuan. Tuhan nyadika pembela kami. Yes Lord. Tuhan nyadika pembela mega madik tu Tuhan. Lebuh iya tekangau ke orang, betunga mua. Tuhan nyadika orang ti nyadika jurucakap iya Tuhan. Membela iya di tengah-tengah orang. Yes Lord. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kita besar. Amen. Amen. Tuhan yang setia waktumu waktumu selalu yang terbaik Engkau Tuhan. akan berharap padamu. Satu satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Tuhan nuan nang Tuhan ti nyadi ke pengerai kami. Oh Tuhan ti nyadi ke pengerai ngagai tiap iku orang ti ngangau ke nuan. Tuhan aku besampi ke Sunil dia tu Tuhan Jesus besampi ke ruang bilik ya. Awak ke nuan meri pengerai ngagai penghidup sidak sebilik Tuhan. Pengelantang pihak megak bini ya ti baru ngandung ke anak ti pertamanya Tuhan Jesus aku besampi nuan meri pengerai megak ngagai bini ya, nuan meri pengerai megak ngagai anak ya Tuhan Jesus. Lalu awak aku besampi megak awak ke boleh pengawak ti tetap megak dalam dalam bak menua tu Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Aku megak besampi ke menantu Pastor Ili Tuhan. Awak kejari nuan terus ngau menantu ya terus ngerai ke ya Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan laban anak anak ya ti baru dah adanya Tuhan Jesus. Udah digerai ke nuan lalu terus jari nuan terus ngau ya Tuhan Jesus. Lalu menantu Pastor Ili Tuhan aku nyerah ke ya ngagai jari nuan siku aja. Awak kena dai kuman-kuman ti ulah ngacau tubuh ya. Awak ke semua utai tiba tubuh ya dituci oleh darah nuan dituci bersih. Lalu pengerai datang ngagai ya. Lalu kami terus bersampi ke raban kami megah Tuhan Jesus. Yes, aku nu ingat ke menjadi kemerikan dia Tuhan. Awak kena terus meraih pengerai dia tu Tuhan Jesus. Yes, James megah Tuhan. Awak kena terus meraih pengerai ngagai James Tuhan. Oh, haleluya. Lalu James ti kemiat megah Tuhan Jesus. James Caesar awak kia terus yes terus kering dalam Tuhan terus bertumbuh. Oh, lalu oleh bertumbuh maka biasa Tuhan dalam Tuhan. Kami nemu Tuhan, Tuhan ti kerja pengawak mujizat. Yes, terus bersampai ke Tino. Awak kena terus ngerai kia megah Tuhan Jesus. Lalu pemayak Tuhan terus ngawia dalam nama Tuhan Jesus. Semua bala raban inah yang kena ditemu kami Tuhan Jesus. Nuan ngelawak tiap ikut bala raban. Oh dia tu megah Tuhan. Awak ku titik mana terus nyata jadi. Pengerai Tuhan, pengelantang Tuhan, mujizat Tuhan, kerja ajiah Tuhan. Yes, lebih lagi. Semangat kepada nemu nuan, dekat datai ngagai nuan Tuhan, dekat awas ngagai nuan. Oh, dalam nama Tuhan Jesus, raban ti lama nada datai ngagai nuan, awak sidai awas, awas datai ngagai nuan, awak ke andal datai ngagai nuan. Oh, dalam nama Jesus. Amen, amen. Jesus kami terus besampi ke Doria B anak ya Tuhan, anak ya Gracie Mia awak ke nuan terus ngau ya. Oh indah uh, indah ya lebuh bersukan pegila Basriaman nuan meri pengeriang lalu pengerai ngagai ya awak ke uh, nadai nadai uh, utai ti tau uh, ngemedis ke tubuh Tuhan tang awak ke sampai kami nuan gelindung ya lalu jadi ke berkat ngagai penghidup nuan. Yes, meri kesaksian ti badas ngagai penghidup ya. Awak ke terus awas lalu terus awas datai ngagai nuan bertumbuh kering mansang ngasih ke nuan dalam nama Jesus. Amen. Layak dipuji disembah, Kau layak bertakhta dulu sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji disembah, Kau layak bertakhta dulu sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Oh, namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Besar Mulia namamu besar termulia. Amen, amen. Namamu besar termulia. Nama Tuhan, nama nuan ti cukup balat besar. Oh Jesus, lalu nya diberi mulia. Aku bersampi ke Simon. Ya Simon Demak dia tu Tuhan Jesus. Ya indah ya baru dah operation ba IJN. 3 minggu ti udah aku bersampi awak nuan terus beri pengerai ngagai ya. Lalu titik pada terus nyata jadi jantung ya Tuhan. Lalu lalu pemayat nuan terus kau ya Tuhan Jesus. Tuhan kami nemu yes nuan Tuhan ti badas ngagai tiap iku orang ti ngangau ke nuan nuan bisi dia ngau sida ya nuan bisi dia tu dia bisi ngau Simon dia tu Tuhan indah lebuh ya yes dia tu ba, ba, nemu bak rumah Tuhan indah lebuh bak rumah nuan ngelawak ya Tuhan Jesus nuan ngelawak ya Tuhan nuan Tuhan ti luar biasa oh nuan ngelawak ya dia tu Tuhan lalu titik badas terus nyata jadi bak penghidup ya. Oh haleluya hadirat nuan kemenuh ke ruang bilik ya dia tu kemenuh ke penghidup ya dia tu lalu meri pengerai ngagai menjadi tu Tuhan dalam nama Jesus. Amen, amen, amen. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan, bumi dan surga menyanyikan kemuliaan nama. Alam semesta, alam semesta melukiskan. Tuhan dikelala kami dalam nama Jesus baka ke malam tu kami endang sentiasa deka begulai enggau Nuan deka sejalai enggau Nuan dalam pengidup chara peribadi. Kami nemu tiap iku kami ke malam tu Tuhan Jesus endang sentiasa ngiga Nuan. Awak Roh Kudus Nuan betelai betelai ba tetiap iku kami Tuhan Jesus dalam semua utai ti enda ulih dikereja kami kami semina bepanggai ba Nuan. Nya alai Tuhan, sapa kami tu semina mensia ditempa digaga Nuan ti Nuan enda enggau kami. Nya alai kami beserah ngagai Nuan Tuhan Jesus dalam utai ti ka dadu kami indah ke baka ke hari Minggu ti ka datai tu. Kami nyerah nya ngagai Nuan awakka Nuan ngemata tiap iku raban ti ka nurun pagi nya Tuhan Jesus ti nyema ka bisi utai deka ngachau deka nagang deka enda ngasuh sida ngasuh sida lembau Tuhan ba Nuan nadai utai ti enda ulih. Nya alai kami sampi kami Tuhan Jesus pengelembau pengelemi dalam ati ti ngasuh nya Allah Taala ngeregau runding enda ulih ninga ka enda ulih ngenatai ka diri Tuhan buru. Allah ke semua tai nya dalam pediap ti sida. Nya alai Tuhan kami nemu awak ke pengasih nuan bisi enggau kami lebuh maya hari minggu tu Tuhan Jesus. Sampi kami ukai kena ka malam tu tang selama-lama iya Tuhan Jesus perubahan perubahan ba pengidup revival ba pengidup kami nya Allah Taala deka nyadi nyata. Awak ka tiap iku Tuhan Jesus kami nemu nang mayuh deka ngiga deka ngiga pengamat ke datai ari nuan. Tang Tuhan Jesus kadang-kadang kami nya tadi enda nemu utai ke bendar. Nya alai dalam nama nuan Tuhan Jesus nuan betelai indah hari minggu tu perubahan deka nyadi ba gerija tu. Perubahan deka dipeda kami nyadi lebuh maya nyila. Jaku nuan ti dikunsi nya Allah Taala iya tajam baka duku mata dua. Nya meti sampi kami Tuhan Jesus indah sebedau kami ninga jaku lebuh kami muji nyembah nuan. Lagu nya Allah Taala nya ngerindu ka ati nuan, ngelantang ka ati nuan. Lebuh kami mai nya, nya siti persembahan ti beberengut ba nuan. Nya mesti persiapan kami Tuhan ngagai cheri nuan. Terima kasih malam tu Tuhan Jesus. Kami ngamatka semua leka sampi jaku nama dah dua tiga iku kami gempuru dalam nama nuan nuan bisi di tetengah kami. Indah ukai ke naka kami ti ba gerija ke malam tu tang bala ti di rumah di nindur bala sida Allah Taala. Sida endang setuju semua utai sampi. Sida setuju ke utai dipinta tadi. Nya alai Tuhan, enda ke jaku nen madah, utai nya deka nyadi nyata. Kami deka ninga rita ti manah, kami deka meda utai nya Allah Taala nyadi lebuh maya ila kelusa lebuh maya kami betemu. Nya alai terima kasih Tuhan indah ke malam tu lebuh maya kami ngatur ke pemulai diri lagi Tuhan nang mata nyaga kerita da kena kami pemulai kami intu kami lebuh meh pansa enggau bala orang da belah jalai Awak ke nuan malah telah nyaga tiap iku kami. Enda lebuh maya kami belelak ngerinduk ke diri, awak ke nuan Allah Taala ngerendut kami, ngibun kami. Awak ke lebuh maya kami nyalah telah dani pagila, dia kami ngasai ke tubuh ati segar, tubuh ati pengerai, tubuh ati ransing. Laban ari pengeransing kami dalam semua pengawa, dia kami nemu nama nuan terus deka dikemuliaka. Terima kasih Apai, terima kasih Anak kami nyerah semua tu agai nuan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Terima kasih ngagai semua bala.